Ót faine diya witiroré fañs rakát foillé faribá, háñt rakát foillé faribá, tin rakát foillé faribá, ek rakát foillé faribá, en hoddé. Hotá buzí faijjó né de? Toi tóile onora beci báiyain ókkol asó, Saudi Arabor modde, bibinno decor modde asó, fañs rakát, háñt rakát, Saudi Arabor modde witir foré toré né, onora foijjó toijjó né? Añára to gelam de Romzanor modde dekílam de, háñt rakát witir foré de, fañs rakát witir foré de no dekílam. Saudi Arabor modde dur dehá giyé, enne dui rakát uggúa, ek rakát uggúa dur foré, éilla dehá giyé. Te enne dui rakát uggúa, ek rakát uggúa zibá foré, ibáre añára inkar no gorí, ítara éilla forouk. Éilla ki asé, rewayetor modde hádis asé. To kintu en ekkán hoddé, mogoribor nomás dul goríyore witir no foitto hoiyé en hoddé. Ót faine enne tin rakát gorí witir no foitto hoiyé en hoddé. Foila hoddé foró, ar motto hoddé enne tin rakát gorí no foitto hoiyé en hoóra. To ene de hotá ya. Ede hoddé عن أبي أيوب الأنصاري، عن أبي أيوب الأنصاري. Ót faine diya. To ibá asóle ebarot óilde عن أبي أيوب الأنصاري. Zer loiyóre. Ibáre foredde عن أبي أيوب الأنصاري. Ót faine diya. Yar fore الوتر حق. Hokkunore foredde حق. Toi ze mouloviye ebarot fori no zane bazi ól, e mouloviye Ruáinggare kiyólla gumra gorér, ar kessú buzí kul gorí no farir. Ebarot fori no zane de hádisor, ebarot fori no zane diya. Ebarot fori no zane de hádisor, íbaye maincóre mosáila boyan goille, nize añdá uddá óile, íbaye añdá maincóre, bála maincóre, añdá maincóre thani faribó né? Añdá maincóre thanibólla nizottú suk táa foribó. Te nize añdá óile nize añdáre thani no fare. E nize eddu añdá, ebarot fori no zane hádisor. Híbaye ar hodún maincóre thanedde, hedayotor rasta dahádde, hodde witir enne tin rakát nái. Buhári Córif jilde awalor hádis, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "الوتر كالمغرب", witiror nomás mogoribor nomásor dóil. Witiror nomás mogoribor nomásor dóil. Buhári Córif jilde awalor rewayat. Yar fore aiccé de Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam, "يقرأ في الركعة الأولى بسبح اسم ربك الأعلى." Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame foila rakator maze Suratul A'la re foijjé. Dusra rakator maze "قل يا أيها الكافرون" re foijjé. وفي الركعة الثالثة قل هو الله أحد. Sótar tisra rakator maze Kul Huwallah Córif re foijjé, en hoddé. Hádisor maze Buhári Córif awalor rewayat. Buzí faijjó né ze? Te tóile zara India, Pakistan, Bangladesh, Arkan, ítara foré, ítara hádis ibáre foredde. Ótto ene de onora ze niyot tin rakát age zeilla fori aiccó, óinla gorí foribá. E añdá añdá alem ókkolor ki no goríba, onora etteba no goríba. Etteba goillé ضلوا فأضلوا, nize yó gumra, oinno maincóre gumra banaibó, onora yó gumra ói zaiba goi. Allah onora beggúnore buzít faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum.